Azul, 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 aǧ ad qefleɣ tajakiṭ-agi. Aql-i deg ugaṛaǧ. Teẓram akk ccetwa ad d-telḥu, ad tebdu asemmiḍ, a sidi. Ma d aweṭṭuf, aweṭṭuf lɛali iheggi iman-is. Tizizwit, arẓaẓ, heggan akk iman-nsen, ssnen akk amek i xeddmen. Deg unebdu ur ttarran ara kan i utelwaḥ, qedcen, jemɛen lɣellat, jemɛen ayen ara ččen, jemɛen ayen ara xedmen. Je peux dire tous les insectes irkelli, hein. Deg unebdu sɛeddan anebdu-nsen akk, bon, c'est normal, ttprofitin ciṭuḥ i yiṭij, tteffɣen, ttḥewwisen, mais en même temps, ttprofitin, xeddmen. Mais aqbayli, am unebdu, am ccetwa, yettwaprofiti. Am unebdu, am ccetwa, yettwaprofiti. Jamais profiti i yiman-is déjà. Jamais profiti i l'avenir-ines. Ba, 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 ba. Wallah ar wehmeɣ nekkini. Mais maɛlic. Maɛlic. Ad uɣalen ad akin. Ad tuɣalem ad teẓrem belli ulac d acu yettdumun. Toujours, mi d-yeɣli yiḍ, ad yali wass. Mi d-iwet ugeffur, ad d-yas lḥal yelhan. Qqaren-ak chaque pluie a son beau temps. Donc, qqaren-ak diɣen takit, ma yella ubeḥri, d'ailleurs, yella yiwen lemtel akken Leqbayel, la météorologie, les Kabyles, qqaren-as i waḍu zik-nni, ay aḍu, anda akka teǧǧiḍ ageffur? Ini-as deg ujeḥniḍ-iw. Effectivement, si vous avez remarqué, mi ara yili waḍu akkenni, après yettas-d ugeffur. Wagi ssneɣ-t nekkini di Leqbayel, uqbel ad t-waliɣ i la météo, mačči algérienne. Parce que la météo algérienne, lxerṭ, yella un institut météorologique di Wehran. D'ailleurs, la, yiwen lweqt akken aḥeqq Rebbi ar bɣiɣ ad xedmeɣ ccɣel-agi. Iɛǧeb-iyi lḥal. Yella yiwen uqcic, taddart-iw Lqahra, waqila yexdem la météorologie. Dɣa ttsellimeɣ fell-as, Ferḥat. Yexdem la météorologie di Wehran daɣ. Deg lweqt-nni lliɣ anda nniḍen, mais on était tous à Oran, voilà. Donc, akken i wen-d-nniɣ, tout le monde ixeddem ciṭuḥ akka, ciṭuḥ akka. Leqbayel, ma d anebdu, serreḥ-as, serreḥ-as, serreḥ-as ad telḥu. D anebdu, serreḥ-as ad telḥu. Am wakken ulac ccetwa. Am wakken ur yettfakka ara akk unebdu-nni. Ma d aṣurdi, ama d iɣimi. D-iwweḍ unebdu, par exemple, nekkni les vacances. On profite, iḍes, lmakla, aḥewwes, mais ur nettxemmim ara i uzekka-nni. Sini, arǧu s leɛqel tura, ah. Nxemmem ciṭuḥ, ad neǧǧ cwiya akka, une petite marge i uzekka-nni, justement, wigi akk ilaq ad ttuɛawden di tmetti-nneɣ, di le quotidien-nneɣ, neɣ deg uxemmem-nneɣ. Icebbeḥ Rebbi. Ur ẓriɣ ara amek yebɣa, c'est-à-dire, j'arrive pas, le sujet-agi, c'est un sujet yewɛer ciṭiṭuḥ, j'arrive pas à trouver les mots i ilaqen bac ad yi-d-fehmen medden, bac ad yi-d-fehmen d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Meɛna acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ad t-id-nkemmel s s les images. Donc, wagi d-yessawalen akkagi di tmurt, a s-iniɣ ad ken-ihdu Rebbi, di tmurt ur yi-d-ssawalet ara. Ur yi-d-ssawalet ara di tmurt, vous êtes contrôlés. Ssawlen-iyi-d kra n werbaɛ plusieurs fois, ɛnan-ten s axxam iǧadarmiyen, ma tessneḍ-t neɣ ala, d acu ara s-tiniḍ, d acu i k-d-yenna, ad k-virifin tilifu-inek, neɣ ma ṭṭfen-k deg ubrid, terwi fell-ak, ad ken-ihdu Rebbi, ur d-ssawalet ara di tmurt. Pour l'instant, qqimet tranquille, atan l'opération Zéro Kabyle tettkemmil, ur yi-d-ssawalet ara di tmurt. Ur yi-d-ssawalet ara di tmurt, ad ken-ihdu Rebbi, ur ḥwaǧeɣ ara ad iliɣ d ssebba-nwen, ama lḥebs, ama iǧadarmiyen ad ken-id-ɛnun s axxam. Am teḥdayin, am arrac, i leɛnaya-nwen, i leɛnaya-nkent, c'est bon, dayen. Ẓriɣ akk d acu tebɣam, ẓriɣ akk anda tleḥḥum, ẓriɣ akk d acu ken-yuɣen, ẓriɣ akk d acu i d aproblème-nwen, je sais tout, c'est bon. C'est pas la peine akk. C'est pas la peine akk ad yi-d-tessiwlem. Aql-i ttabaɛeɣ akk ayen yeḍran, nettemsawal. Autrement, ma d WhatsApp, il est sécurisé. Ma d les numéros-agi-nwen, yerḥem baba-k, tura keččini tessawleḍ-iyi-d deux fois neɣ trois fois, numéro-inek ata iban. D acu, yerḥem baba-k, tura ma ɛnan-k-in s axxam, mais c'est pas possible. Faut pas appeler comme ça, ad ken-ihdu Rebbi a Leqbayel. Qqimet tagad Rebbi, neḥwaǧ-iken, on a besoin de vous. Neḥwaǧ-iken. Amuhim, ad ikcem ɣer lḥebs, acu ara xedmeɣ nekkini? Je veux pas être la cause. Ma nebɣa ad iliɣ d ssebba. Win yeddan kan ad taf, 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 a Dda Ḥmed, ça va, c'est des jeunes, s nniya-nsen i d-sawalen, tout ça. Mais ẓriɣ belli l'État algérien ur tesɛi ara nniya, l'État algérien d taḥraymit. Elle pardonne pas. Teɛǧeb-iken ubluẓun en cuir-agi-inu, ah? D asdegdeg, ah? Winna, Macron i t-id-yefkan. Macron i t-id-yuɣen. Wellah, ay atmaten, ar 10 euros i yeswa. 10 euros di la brocante. Oh, d sin d'ailleurs, 20 euros. Yiwen d widak akken yesɛan taɣeggaṭ akkagi deffir, fkiɣ-as timmi, ma d wagi, atan ar ɣur-i. Ad sɛeddaɣ s ccetwa. Ay d-ɛas 10 euros di tmurt, ya. La ma tkesbeḍ, ma telsiḍ. Zik, oui, lɛar zik ar nesɛa, dɣa ad smektiɣ Jeune Cuir de Mekla, les Tuzan, ar kulli, ttsellimeɣ fell-asen. Lɛar sselḥan, les blousons en cuir n Tuzan, inza i l'Angleterre, inza un peu partout en France, i lxaṭer-nwen, wid ittessen, wid ittẓallan, iḥerq ddin Ṛebbi-nwen. Wid ittẓallan, iḥerq ddin Ṛebbi-nwen, dɣa wen-d-iniɣ ayt lḥaǧa dɣa. Fig ittẓallan akka. Yerḥem baba-twen, sfehmet-iyi, sfehmet-iyi. Ma tewwḍeḍ aqerruy-ik di lqaɛa. Bon, ma tkumaṣiḍ taẓallit, ad txedmeḍ akka. Ad thedreḍ i Ṛebbi ar igenni. Umbeɛd ad tewwḍeḍ aqerruy-ik ar lqaɛa. Bon, maɛlic a sidi. Ad terturni-inek ad tweqmeḍ ar igenni. I Ṛebbi mi tweqmeḍ neɣ amek? C'est-à-dire, ula s-txedmeḍ akka i Ṛebbi, txedmeḍ-as akka, tezziḍ-as atertur-ik i Ṛebbi. Atertur-agi-inek iwumi t-tezziḍ, anwa t-yettwalin utertur-ik chaque jour? I leɛnaya-k, ma ur yi-d-tenniḍ ara ay aqbayli, ineslem, anwa yettwalin atertur-ik chaque jour? Waḥed xemsa iberdan, setta iberdan par jour, anwa t-yettwalin? Anwa yettwalin atertur-ik? Ḥaca les toilettes. A Ṛebbi-agi d les toilettes, neɣ amek? Nekkini ttwaliɣ teskanm atertur-nwen i les toilettes, luked Ṛebbi. Safi, Ṛebbi-agi d les toilettes, ihi. Ṛebbi-agi-nwen, ma yella ṣṣeḥ existe, ur teḥsibem ara, ur s-tefkim ara lqima. Ma tuqmeḍ atertur-ik ar igenni, teẓriḍ belli Allah atan deg igenni. Kečč ad s-tuqameḍ atertur-ik ar igenni. Atertur-ik tettakeḍ i les toilettes. Ça fait que, théoriquement, tinna n winat, Murad At Mimun, 1 plus 1 égale 3. C'est ça, hein? Mais init-iyi-d, init-iyi-d, init-iyi-d. Anwa yettwalin atertur-ik? Ḥaca les toilettes. Ay tura ma bɣam ad nehḍer ṣṣeḥ, ad nehḍer ṣṣeḥ. Anwa yettwalin atertur-ik? Ay ineslem neɣ a tineslemt, anwa yettwalin atertur-im? Xaṭer tura heddreɣ-d kan masculin. Féminin, ḥareq ddin Ṛebbi-inem kemmini. Anwa yettwalin aterturi? D les toilettes. Iwacu tettuqameḍ aterturi mi Ṛebbi, ih? Ṣafi ula d Ṛebbi d les toilettes. Ur s-tefkiḍ ara lqima. Ur xeddem ara aterturi ar igenni. Tebɣiḍ ad tpriyiḍ, tebɣiḍ ad tẓalleḍ, xdem akka, akka xeddmen dagi di Fransa. Kecmeɣ yiwet n l'église, ad ttṛajuɣ ad d-izzi aterturi-s ad waliɣ ma yeččur neɣ ala, igumma. Kan akka i ixeddem. Hata, oh mon Dieu, oh mon Dieu. Armi yekfa taẓallit. Ad ttṛajuɣ akk ad yeknu, yugi. A ddin Ṛebbi-nwen, ma d kunwi i yessnen Ṛebbi. Daymi truḥem deg-sent. Qrib aɣ-yeɛreq le sujet-nneɣ. Awa d-inin d lekdeb. C'est une réalité. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Mačči d aterturi kan tettuqameḍ i Ṛebbi. C'est pour ça ken-ikreh. Yefka-yawen axeṣṣar. Yefka-yawen lbaḍar. U mazal. Mazal, mazal ad teẓrem acu yeḍrun yid-wen. Ad nruḥ ad nẓer kra n leḥwayeǧ akkenni, daɣen taki txeddmem-tent, ur setḥam, ur tneḥcamem, ur ẓriɣ ara acuɣer. Hop, hop, ayuh. Aṭas i, ha-t-an, normalement, akkagi, ahat. Wissen ahat, waqila savoir, yemken, perhaps. Hop. Et voilà. Aǧa nerǧu ad d-uɣal, xaṭer, acu da keččini? Acu? Teččiḍ, terwiḍ, dayen. Aql-ak tewwḍeḍ annect n bulbul, Minuc. A ddin n baba-k. Ma d-tekkreḍ-d lmakla, ur tṛebbuḍ ara akk. Aha, berka, ah. Ad yečč alma yeṛwa, après ad d-iqqar miɛu, miɛu. Meḥsub, kan i k-ǧǧiɣ i laẓ, terwi fell-i keččini, ay tezzenzeḍ direct. Ha? Bon. Ad kkseɣ prolongation, prolongement. Keččini, waqila, problème yernu wagi. Aïe, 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 smeḥt-iyi leɛnaya-nwen. J'ai perdu un petit peu le, ur ẓriɣ ara, acu tura d-uɣaleɣ, Google-agi, axaṭer akk, ugad Rebbi aṭas i d-ikeččmen akk, ad ttuqamen akk lkunti-w, ad ttuqamen akk. Ad teṭrafikim akk Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan yiwen kan i yellan, ur zmiren ad ilin amelyar neɣ 2 imelyaren neɣ, uɣalen akk d Ḥmed Aberkan, uɣalen akk. Ad tkecmeḍ ar Google, ad tafeḍ Ḥmed Aberkan, ihuh, tuɣalem akk d Ḥmed Aberkan. Ad tawin, ad trebḥem s Ḥmed Aberkan, bla Rebbi, ḥaca tiqeṣṣarin. Wellah, ḥaca tiqeṣṣarin, bla Rebbi ma tuɣal ad d-tban tafat fell-ak. Sɛiɣ ddeɛwessu, wellah ar sɛiɣ ddeɛwessu tameqqraḥant. Wellah ar d ad teṭṭerḍeq i yemma-k, deg warraw-ik, i yessetma-k. Xas beɛd ɣef Ḥmed Aberkan. Wellah xas beɛd ɣef Ḥmed Aberkan, wellah nekk ar d lawliya. Ad wen-d-iniɣ la vérité, wellah xas ṭixret i Ḥmed Aberkan. Wellah ar d lawliya, uɣur tessnem acu d lawliya neɣ ala? Wellah ar d abudali. Ruḥ ad tewteḍ abudali keččini, ruḥ ad tregmeḍ aderwic, ad teẓreḍ acu ara k-yaɣen. Qqim tranquille, ǧǧet Ḥmed Aberkan tranquille. Ẓer d acu xeddmeɣ, ẓer acu d-qqareɣ. Enfin, mačči d nekk i yeẓran, bla Rebbi ma ẓriɣ. Wid i ɣ-yessexdamen. Wallah, c'est des, akkagi, ttruḥun-d, xedmen live, ad nxemmem live, wallah ar d-heddreɣ tikwal, ma ẓriɣ acu d-qqareɣ, ama d après, ffɣeɣ acu d-nniɣ. Ṭixret-iyi tranquille, ken-yehdu Rebbi. Sɛiɣ ddeɛwessu, ẓriɣ. Wallah ar sɛiɣ ddeɛwessu tameqqraḥant. Beɛdet-iyi, ken-yehdu Rebbi. Bah, xas qqim tranquille. Aṭas i s-yeqqaren, yeshel, yeshel, yeshel ad tawḍeḍ yiwen. Bah, aweḍ-iyi-d, maɛlic, reggem-iyi-d, aweḍ-iyi-d. Mais ma ur k-semmḥeɣ ara, wellah ar txellṣeḍ. Wellah ar tu vas payer. Ah ouais, sincèrement, hein, laissez-moi tranquille, s'il vous plaît. Bon, maɛlic, tura, ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Bon, voilà, hop. Puisque c'est comme ça, après ad nwali acuɣer, acu-t le problème-agi. Atan sexsiɣ portable, ceɛleɣ-t, mais quand même, toujours la même chose, maɛlic. Yerḥem baba-wen, nekkini نتكلم مع العرب الجزائريين. مع العرب الجزائريين، مع العربوبة الجزائرية. سمحتي كان، il y a quelque chose qui ne va pas dans mon portable. C'est pas possible. Qu'est-ce qui ne va pas ? Je ne sais pas. Hop, voilà. Ihi. Bon, maɛlic. De toute façon, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ. Ad d-régleɣ problème-agi, parce que yella wacu awen-d-mleɣ. Awen-d-mleɣ ḥaǧa très, très importante. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.